awuma bahambe mabamba bamba ususala. Hayi ke bethunana siyamazi utata uMosamseleku nguye umntu owathi mabahamba bahambayo sawusala siyicenga yaqhubekisa ke amakhosikazi akhe kakhulu loo nto leyo kuba kaloku siyayazi uba uMayeni noMangwabe bathi bona uba kuthathwa uwife number 5 bona bayahamba. Wathi ke na utata uMosamseleku mabahamba bahambayo sosala siyicenga. Molweni yini ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kule video ke bethunana sawuthetha ngoMakhumalo ekunye noosister bakhe nabo besithi mabahamba bahambayo sosala siyicenga. Into yenzekayo ke bethunani uba niyakhumbula kwii-episodes ezilapha phambili ku-season 8 ifamily kaMacele nayo iye yacula ke ngalaa mini babenikwe igusha bebona no-wife number 5 for the first time besithi mabahamba bahambayo sosala siyicenga. Bathi abantu yho hayi sana bayintoni le nto bedelela okanye bedisrespecta amakhosikazi katata uMosamseleku phofu naku-season 7 babeyithethile loo nto leyo. Nanko ke uMakhumalo ecula noosister bakho esithi asilwi thina nabantu silwa nosathana ngaphezulu mabahamba bahambayo sawusala siyicenga. Now apha ke uMakhumalo siyakhumbula wayengenangxaki nento yoba kuzawuthathwa uwife number 5. Andiyazi ke izinto uba zitshintshe phi na ngoba ngoku sesimva esithi yena akananto imdibanisayo nowife number 5. Nisilwa nosatha asilwi thina nabantu asilwi thina naba yebo silwa nosatha silwi nabantu bazalwane mina omdala against usathane egameni likaJesu. Uhamba bamba sosala since sosala since mabamba bamba sosala zonke aya uhamba bamba sosala since sosala since mabamba bamba yososala awuma bahambe mabamba bamba ususala. Hayi ke uMakhumalo wecula apha ke engekafiki uwife number 5 uMakhwela kodwa ngoku izinto sezitshintshile bethuna nje benditshilo. Ngoku uMakhumalo uthi yena akananto acinga uba iyamdibanisa nowife number 5 naxa utata uMosamseleku ke ecela uba amazise kubo wathetha naye noMakhumalo wathi uMakhumalo hayi akanamdla wabonisa ungabi namdla sowufake uwife number 5 udibene noMacele qha uMayeni it's obvious siyayazi naye akafuni umdibanisa naye same as uMangwabe hence uMacele ke bebayibeka ityala esithi ngabo aba benyusele uba bakhe nge-high nje basede afunyanwe i-minor stroke ayolala esibhedlele. Kanti ke nifike nakuba nicinga ngantoni ngale nto uMakhumalo wayecula in happier times uba mabahamba bahambayo sosala siyincenga. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona ke kwivideo elandelayo. Bye.